Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Nizam Afandi. Saya akan memperagakan etika batuk yang baik. Pertama, jika kalian batuk dan bersin, kalian tutup hidung dan mulut menggunakan tisu. Jika sudah digunakan, lalu kita buang ke tempat sampah. Jika tidak ada tisu, kalian gunakan lengan atas bagian dalam. Jika sudah, jangan lupa kalian cuci tangan